Kan hawipa nih ka pu le bang cu hna chet tuk cang le ma thak kan pek zong hna tha le tha lo thei kho ti lo ti. Tuah ban lo mu. Mit hmuhnak zongah kan tluk hna lo, hna theihnak zongah kan tluk hna lo. Asile rim theihnak ah teh si lo maw? Ayung pahnih ka chim cang ayung pathum nak ah anan khat ayung ti si. Minung nih hna rin rim a theih khawhnak ah khin saram maw a ṭha deuh hnga minung hnar? Si lo maw? Kan hawipa nih Laimi hla phuah thiam pawl hi tin dan ka pek hna lai ti. Ziah ka ti le saram tluk lo Laimi phun ti an phuah lengmang ka thin hang tuk cang ti. Simo ka ti le atu ka chimmi kha ka chim le saram maw fim deuh minung ka ti le ah aman ko me hi ti. Kan tluk lo nak a tam tuk. Na hnar theihnak maw fim deuh saram hnar theihnak si lo maw? Ngaih nuam lo ah cang hlah seh. Ramlak ah kan kal, pawng kan kal si lo maw? Tho paw ra song lo ti hau maw? An ra thluahmah ko. Bizu chungah cini na chia thang ya na chia ngerte ra song lo ti hau lo. An theih khawh tuk. Ka zolo uico cu a fim tuk i voi khat a kal cang nak ah a tlau kho lo. Uico hi mu. Zeitluk ram zong ah hruai lo voi khat a kal cang nak uico a tlau kho lo. Cu tluk cun uico hi a fim cu. Uico fim ning hi ka tuak le kan ni nih hin zei. Zei van ti bang uico kan hei ti ve kan van nek nga. Joel Ling nih voikhat cu Pu Biak hi amang ah uico he bia an ruah ti. Uico nih Pu Biak ti le hawi ti le ziahme minung pawl hi nan i sik ah khin uico nan i ti lengmang. Zei bantuk le uico nan ti hna a ti le uico nih uico kan timi hna Pu Biak nih uico kan timi hna maw ti le aw santlai lo. Hawi zong a lo lomi a san a tlai lo tukmi khi uico kan ti ko hna hme te ti le aw kan nih zong uico lak ah hin minung na lo kan i ti ve cu te. Zei bantuk thla minung na lo nan ti hna kan ti le mi kong ceih a hmang tuk mi khi minung na lo kan ti ve hna ti ti. Uico khi zeitluk in an fim ve ti ahcun voi khat a kal cang nak ah a tlau kho bak lo ti si. American palik uico zeitluk dah fim ka chim hna lai. Aho dah mi fir a si hi a hngalh bak cu. Aho nih dah meithal a phurh si lo maw? Aho dah misual a si ti hi palik uico nih an hngalh le. Nai ca ka relmi le bang American palik uico kha an fim tuk caah cozah nih a zuatmi uico si lomi amah nih private uico fim a neimi palik cu ti si. Amah palik la kha za bak kha uico la khan pek ve ti si. Kan Laimi pawl la kha nakin an uico la kha a sang deuh tu. A palik palik pa kha a pension bak ah cun uico kha pension an pek lai ti cu. Zeitluk dah fim mu. Rim theihnak an tluk hna lo, na theihnak an tluk hna lo, mitmuh khawhnak an tluk hna lo. Kha. Ka zolo saram zong hi an i si peng ve lo. A caan ah an i rem. Thil an i cuh caan ah an i si pah ve tawn. Cu sawhsawh cu si ko. An i si peng lo. Uico zong an i seh peng lo. Thil cu mian nei lo ahcun an i rem tuk ve ko. An van i cu bak hin an i seh lo si ko. Thil cu mi kan nei lo i kan i rem sawhsawh hi pianthar a si lo. Si lo maw? Cucaah cun dawk a chim cu mitmuhnak na theihnak, a rim kan theihnak, a thaw kan theihnak, a ya khan ayung kan timi a thaw kan theihnak ah khin voksa le arsa a thawt kan theih tluk te khin sangar nih nga a thawt theih ve ko. Nga ka ti cu ah sorry ar. Saihrem nih nga a thawt theih ve ko. Saku nih ba thawt a theih ve ko. Anmah le theih khawhnak hngalh khawhnak cio ah.